Hello, welcome back to my another video. Acha, pini a-video ke, jo, ne pini ke sele le pekan jo. Jo, lang tha. Tama ko lo. Pini ke punu along Bokajan dun pu hala, hedi, la hem tangjilang mati di hala, ke-et a-machine. So machine ke-et, kedun pu ya. Lasi kenam ke-etji a-machine kenamji aphan, kedunji aphan. Lasi nanglangdun non. O, chem ta mir nangpaklang pu ne matha verlo, hala dak ne pinu ke-e amir nangpaklang pu de. Lang me vik vik. Yo, don atum lahenlo, lahenlo ne pinu ke-e amir lo, jo. Lang me vik vik an mati yo. Sob atap pen saidi lo. Sonlo, don atum. Koloso amir abang si lang melo to. Ekdom comment section along pachini non. Lapu ta dolang he, lata lo. Lang me vik vik an. Angsong si bilap lo pura. Aber ta do he yo, lahai ke. Jo. Jo. Anpar pu ta do. Labang ke hem ban lo, labang ke hem kimi lo. Tangte la. Hem kimi. Dak ke hem kimi pen hem ban kachebhak adim lo de ho. Ke dak abang ke langhe lo. Arnuk ta nama phone nangklo pichok he. Hedi. Anpar abang ke labang ke school hem lo. School hem. Acha. Labang ke staff room lo de ha. Staff room lo. Ha labang ke class LKG. Lahai di. Ke labang ke UKG. Class 1. Class 2, class 3, class 4, and class 5. Class 6 lo la. Ke ladak abang ke headmaster room, principal kedo office lo lake. Acha, lahai class 7. Class 8, class 9, last class 10. Kedampo, Bokajan dampo. Di cho? Nang ta lupo. Ta. Punu abang ke gari kelai damlo. Oh, kedampo. Hala, mula mula abang nang damlo. Nangklang mati damlo. Video mana lok ma punu ta. Sala punu ni tenang di. Nalong ke punu pen lok a video si nangtum nangtheklong di. Dak ko beran pidun tu. Magali ma punu. Non nang ke kedam tu lo. Non si ladak Sariali pen kedam lang yo. Holy Family School arai pen non si kedam lang yo. Dak ma view mesen di. Jongsi langmesen pulote view dak lam langmesen pulote like, comment, comment along ma hedi. Nangpachinidun tha de. Tha jon de lang yo, non nang ke le. Sana pinu. Okay, kedi. Acha. Labang ke, ya, niki, atum, asepi lo, akibisi lo. Non abang ke Balipathar market kelepo. Non de ha, paklang ponpo. Pini market lo bo. Arleng dovek lo pini hedi bajar arni pini ma hedi. Jo. Dak along pen lo. Nang non jo. Han ke jo la, sarpimar atum la, tovar rai thekong bo pen. Acha. Alam abang ke ladak ke sunsedetpo nangpaklangkledetpo netum direct Bokajan si damji mati di, lasi lo. Lapu ini tovar along lapu paklang pon putpo hedi. Arnisi, ma arnisi ke di dak laso bojar along ta nangpaklang longji. Chonghong bom mo. Balang mepik jo lake. Mir ta. Hapu arlo si dolap jo, bazar ke hapu arlo itum. Balipathar apirthe lo de. Balipathar pu tangte lapu. Jo, hidi ke dolo. Sangti hidi pu tangte lapu di. Nana ta do. Lapu athu ke. Alam abang ke hedi drone le do bosonte ekdom angsong pen nangpaklang ilang mepik ma pu don atum sitame non abang ke drone abang avedet me hedi. Jo nanglitum aphan nangpaklang abang siksak dak nang lo. Jo. La ili paklang pute laso aman ta dung doserak rak ti jo. So guys, jo, laso angdi ne langmepik di jo, adar dar thengpi do chen ma. Langmepik. Oh, ladak angdi langme thulang don atum jo, thengpi thepik pik me di jo. Lapu tovar anatthu kup chen lo mati. Ekdom kelang ning sampik ah. Jo langthu ta don atum. Dak along abang belek thulang, langme thupik lang. Dak along langme lang. Akelang mesi ong lang pu aphrang. Skip ke pina pong lang non pajut thor, pang pajutdun thor non. Sari ajan nangle alo ya. Labang ke school, high school bo. Sarihajan High School thongla. Ke pu la stadium field pu do la. So dokan anung non klangponpo ya. Acha, hala ke ho. Hanjanglangso stadium field. Dak market lo. Pini kali bo dak ke? Daily market dak ke. Dak ke, oh, daily market. Daily market. Ani bang dolo dolo tum. Acha, hala lahai atum ke Eastern College student lo. Eastern College bang paklangponpo de, la na. Eastern College along ani lili ta thai, ta la gate along an. Au, kami down ke, di a view mepik mepik ah. Ingsam ta ingsam dop set adim adi. Hem tu ke hem chardon. Ahem nangpaklang ke mo bag kachevang nangpaklangponpo le lo Eastern College a gate lo. Acha, non abang ke pudamde lang. Acha, Sukhanjan an ke nangle lo, labang Sukhanjan a BOC lo. Ja. Pranab, student atum lo latum ke. Lapu henlo bo, lapu henlo jo. Pranab baru. Ke ladak Sukhanjan along. Kopi pumi ong dak na ke? Ini ma hala Inghap Akobja. Inghap Akobja tha. La nang de arlo ah. Dak lo de ho. Dak lo. Hala punu lo. Nanglitum jongsi la hem asaman kenangji ajatji pulote, bang dak pima mane ta chine la di. Dak nanglitum kenangsot nangtum longpon dak. Nampon-etlo non ye Bokajan an, Bokajan an dam na. Nangke nampon-et ajat et non nangke. Bokajan pali po. Hula ta sui-mi bonta. Main thing ke pulo non hotel. Bang video ke monai ta aram reng nak lo yo la punu to akar pen si kedam ke bang. Jai chiki ma hedi. Nanglitum anta lapu tovar kedam. Ni a view hedi. Nangpaklangpon mesen lo lam nang. Bokajan kedamji aphan non pu a road kesui lo yo. Jo laso hem hai jo. Ekdom palang bibik jo. Monument chi bang si kimi ne ke. School, college mondir dola. School. college lo, mandir lo, boya lo. Langme thuvik lo. Lama ya, ha, pula asonsi do train, train ali hela, train chela atovar ding, ha, pula asonsi do. Available lo, kenamji aston. Hem aphan ma, mate nangli kecho aphan ma, mate nangli kechingthang aphan ma. Ladak available lo. Te train ali ta nangpaklang ponpo. Lahai hem charning ke bang, laso hem sai delo don atum. Lama ke, ilitum ke atok atok video et ya. Lamang ke train ali nangpaklang pu ma di, suntuk lo lapu bang jelo. Lang nama. Ani supply, ke supply train bang lo. Ko pusi do ini, ini passenger train ni. Lang nama de angsong pen. Let's go, guys. Hey guys, don ke ya. La train ali lo don de. La train ali lo. Puta do ita do. Hola ita la ita. Anpar bang ya puta do. Hola ita la ita. Ante. Solo. Jongsi langmesen laso video jongsi nanglitum nangkelangdun pen langmesen pulote like bang nangpidun tengne ikri no. Neli kaprek kaprek video si me nanglitum aphan nangvanpipo. De don atum. Climb up, climb up, climb up. My God. So guys, yo. No. De, langmesen bo. Oi, langmesen pute like, comment, don't forget. Thumbs na. So guys, dak reels video manai ma di camera stand ho video ma la jom. ये है मेरा दोस्त। कैसा है? कहाँ पे? कुछ बोलेगा? हो जाएगा ना? So guys, yo non dak, yo piri pini alongsi dolo ya. Piri non droipo. Yo mama si pe kave ma yo. Bao. Dak Bokajan den dak Bokajan. Pura. Oh. Yo, bedsheet ma kelang kopipi ma yo de. Pinky Tailor. Laso kulat amen lo. Okay, laso kulat amen hadi Pinky Tailor. Oh, ladak lang oh. Pinky Tailor. Along non abang ke hadak pen kevang lo tang-et ajat-et pen. Di pinu. Puthot hem chedam thulo. Kelang tanglo pu paklang pon pelo de. Kenari mo, oh, ho ladak, nyo ho, college mena jitang ni jaga. Oh, Eastern College no. Paklang po mo pen ini gate. Ada song lo. Eastern College la gate chot mati mo pen nangpaklang non abang ke arlu lang amang de. Non abang ke machine kangvai nangpo puni kan. Dah. Dak lang ma machine. machine kenamji adim pini kangvai adim lo dak. So machine si nam boi biom. समझे, आप जो बोल रहे हैं, 500 लाभे पकड़े हैं। ना, ना, ना। 500 कम करने से ना, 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 वो तो मिला के दे दीजिए ना। Nam pon longchit lo. Lalo. Pasuli po kam. New pen. Chawon na mangje. Non si munai lok lang arik na ot dul dul jam be. Non pu pensi damji ha, anung pen dak ho. Pu pensi Town College nangpaklang ponpo. Kele po don atum. Lapu ar-e nathuleng pen thek ono de ha. Lalo ya, Town College la wall lo. Town College lo de. Dak lo. Arlo lut apor bidar lo hala. Ibong da ogreng nu bon lasi sang bon apor bidar lo. Lake pamo pen nangpaklang a-gate lo. Town College a-gate pamo pen nangpaklang mati di. Laso gate aphan si nangpaklang lo ya. Te don atum. Jo. Hemang le lo. Acha. Choro lo kecheng pen jutkok anai lang jon po. Neli channel ta king lang po subscribe kang kelang pote subscribe kang tha. Lalo like comment ta kenangsot lo. Ante mo next video along le puthot chilo chetong thina. Kardom.